Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona panin ong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tuni tangkona kong neih ding thulu teng: ZNTV pan lungdam kohna, Pu Lengtong Pauno panpihna sum kaihkhopna lawhcing takin kihialbawl ta. US gam Zomite sunga register nurse RN semteng pulakna, Pu Khawm Paute innthak neih lungdampihna, Portland khuapi ah Zolai sinna lawhcing, laibu hoih mahmah khat kilei thei ta. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. US ah sangkah ding lungdampihna, GZI 2020 lakidemna pawipi a ding Tedim le Kawlpi ah teelna kinei. Tedim Town League tuk peng kidemna nuamtak kizo in Sakollam FC in a khatna ngah. Hakha Chin State Government le mipite buai tektek thei ding. Taingen le Hiangzing kikal ah lampi phung kicimin mawtawte pai thei loin awk. Chin State CM le a pawlte Khaikam va hawh. Tonzang ZYA panmun apna le ankuang umkhopna thupi takin kinei. Sunday School lesson bu kilei thei ta ding. Kawl galkap mangpi India va hawh. Philippine gamah zinling. Russia gamah mipi so. Pakistan gamah vanleng khat kia in mi 18 si. North Korea in thaulawn kik. Apple Company ten Apple Credit Card bawl ta ding cih teng tangkona ong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna ah a kisam banga zat theih dingin Michigan State Lansing khuapi bulphuh Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Lansing MI panin dollar 128. Mualpi khuami Florida State Pensacola khuapi a teng, Tulsa khuapi a om Zodeh Asian Market saipi a nei, Zogam Khaikam khua a om Zodeh Water World a nei le ZBCA kipawlna ah President a sem laitak Zomi le Pasian a it mahmah US gamsung Zomite sumbawlna lamah i muan mahmah Reverend Doctor Tun Cin Kap, Sia Kap Tawngte innkuan in dollar 200. Tonzang khuami Oklahoma State Glenpool khuapi a teng Pa Gin Lian Kham, Kham Bawite innkuan in dollar 100. Zogam Leitawhtan khuami Kansas State Kansas City khuapi a teng Pa Thang Khan Cin, Pa Tha Cinte innkuan in dollar 50. Zogam Tuikhiang khuami Michigan State Lansing khuapi a teng Pa Do Khan Dal, Matthew Dal Note innkuan in dollar 30 cih bangin tha pia in ma ong pangkhawm uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Pu Lengtong Pauno panpihna sum kaihkhopna lawhcing takin kihialbawl ta. Zomite labupi Pu Lengtong Pauno inn neih zawh nading panpihna ZNTV in tanu semin USA gamsung Zomite kiangah sum i kaihkhopna tawh kisai tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 374 in ma pangkhawmin a sumin dollar 15,000 val kingah zo ahih manin i mapankhopnate lungkimhuai le thangahhuai mahmah hi. Hih ci banga lawhcinna i ngah zawh nadinga a munmun pan sum le pai ong kaihkhopsak khempeuh le itna laka sum ong piakhia Zomipihte khempeuh tungah ZNTV min tawh lungdamna lianpi ong ko ung. I sum kaihkhopna tawh kisai-in sum piak ding ong zasak khin ong khak nai loten a manlanga nong khak ciat nadingun kong theisak uh hi. Sumte kimtak i ngah khit ciangin Pu Lengtong Pauno inn neih zawh nading sum kaihkhopna ah inntek dinmun la a ma ong pang organizer ZYA member headquarter phualpi ah kipuak dinga maban kisam teng amau na vansak toto ding uh hi. US gam sung thuthang. US gam Zomite sunga register nurse RN semteng pulakna. Khatna, Zogam Pimpih khuami Florida State Melbourne khuapi a teng Pa Dai Khan Ngin le Nu Cin Lian Cingte tanu le Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Vung Thawn Mang, Thaw Thawn in a it mahmah a zi Nu Lian Sian Kim, Kimte in Registered Nurse, RN panmun tawh Tulsa khuapi a om Saint Francis Medical Center ah a sep laitak ahi hi. Nihna, Zogam Saizang khuami Tulsa, Oklahoma State a teng Pu Awn Za Pau le Pi Ciang Khan Zente tanu Lia Vung Sen Lun in Registered Nurse, RN panmun tawh a beisa 2018 kum a kipanin Tulsa khuapi a om Saint Francis Hospital ah a sep laitak ahi hi. Thumna, Zogam Anlang khuami US gam Florida State Orlando khuapi a teng Pa Thang Lam Tung Pau le Nu Niang Ngaih No, No Kekte tanu le Pa Thang Kim Khai in a it mahmah a zi Nu Niang Sian Tawi, Tawinu in Registered Nurse, RN panmun tawh a beisa 2009 kum a kipanin Orlando khuapi a om Advent Health Florida Hospital ah a sep laitak ahi hi. Lina, Pa Thang Lam Tung Pau le Nu Niang Ngaih No, No Kekte tanu neu bel Lia Dim Theih Lian, Lia Lian in Registered Nurse, RN panmun tawh Advent Health Florida Hospital ah a beisa 2012 kum a kipan tuni ciang a sep laitak ahi hi. Ngana, Zogam Thangzang khuami Oklahoma State Tulsa khuapi a teng le Tulsa khuapi bulphuh Zomi SDA pawlpi kemsia a sem Pastor Dr. Dar Khan Mang le Nu Pau Dimte tanu le Pa Anthony Tuang in a it mahmah a zi Nu Man Nun Huai, Huai Huai in Registered Nurse, RN panmun tawh Tulsa khuapi a om Saint Francis Hospital ah a beisa July 2019 panin nasep kipan thei hi. Gukna, Zogam Thangzang khuami Tedim pan US gam Oklahoma State Glenpool khuapi a teng Pa Kham Go Pau le Nu Vung Khan Dimte tanu le Pa Lian Suan Kha i a it mahmah a zi Nu Niang Hawm Cing in a beisa 2009 kumin Registered Nurse, RN ong ngah in a beisa 2012 kum a kipan Tulsa khuapi a om Saint Francis Hospital Main ah tuni ciang a sep laitak ahi hi. Sagih, Zogam leilum pan USA California State Riverside khuapi a teng Sia Gin Sian Mung le Nu Niang Go Mangte tapa Tang Lian Kai Khan Mung Lianpi in Loma Linda University panin a beisa 2018 kumin BS in Nursing ong zo a, 2019 kumin TUC-NLEX ah cih bangin a zawh khitteh Riverside khuapi a om Cypress Garden Care Center ah June kha 2019 kum a kipanin nasep kipan hi. Giat, Zogam Tuithang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Thang Suan Gin le Nu Ning Za Huaite tanu Dawn Lian Niang, Niang Boih in a beisa 2016 kumin Oklahoma University panin gualzawhna ong ngah in tu laitak Tulsa khuapi a om Saint John Hospital ah a sep laitak ahi hi. Leitunga gam minthang pen le a khangto pen US gamah namdangte tawh liangko kikim a pilna le nasep hoih ong ngah i sanggam teng ZNTV min tawh lungdampih le zahtakna lianpi i pia hi. Tutunga kong tangko teng uh pen ong kipuak teng hi-in mailamah ong kipuakna zui-in ong kibehlap to lai ding hi. Pu Khawm Paute innthak neih lungdampihna. Zogam Buanli khuami Kawlpi pan USA gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng le ZNTV editor khat ahi Pu Thang Khawm Pau Zomite innkuan in a beisa July 31, 2019 ni-in innthak a hoih mahmah full bricks lupna khan li a phah dollar 210,000 khat leita cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Pu Khawm Pau pen Zomi le Zogam a it mahmah, ama mapan theihna munmun pan a ma a pang tantan, a zahtakhuai Zomi pasal pha khat ahi hi. ZNTV in kipat zawh nading sum le pai tampi tawh ma ong panpih banah ZNTV kipat a kipan tuni dong kalsimin a manlah kawmkal panin gamdang thuthang kitatsat loin ong puak den khat zong ahi hi. Portland khuapi ah Zolai sinna lawhcing. Zomi Association of United States, ZAUS, inntekna tawh Portland khuapi ah a beisa July ni 9 pan August ni 1 ni dong khangnote Zolai sinsakna thupi takin kinei cih thu kiza hi. Laihilh hun sung pen zingsang nai 9 pan sun 12 ciang hi-in, sangkah hun sung teng sangnaupang khempeuh zingan le sunan vak uh hi. Hih Zolai sinna ah Portland khuasunga om Zomi khangno mi 50 bang kihel thei uh a, laihilh sia mi 15 pha in, tuate sungah ZNTV tanu Lia Cingnu zong va kihel thei hi. Laibu hoih mahmah khat kilei thei ta. Zomi khangthakte sunga gamvai politics lamah a muanhuai mahmah Pu Bob Tuang in a at Ka Laikung tung pan minam le gam a ding thului tuamtuam cih laibu hoih mahmah US gamah lei theih dingin ong tung ta hi. Laibu manzah ding ahih leh dollar 20 hi-in, Tulsa pualam pana ong leite a ding a khak man shipping free piakthuah kisam ding hi. Laibu pen tam lo bu 25 bek om ahih manin a lei masasa a hampha suak ding hi. Laibu a lei nuamten ZNTV Director Pu Tua Sawm Lian tawh kithuza in kilei thei ding hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuasungah Zomi nasep kisam i om leh tu laitak nasep kilakna pawlkhat IC Bus ah zakap nai tha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC Bus ah assembly, mechanical nai tha dollar 13 le sen 20 le sen 5. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Zomi tampi nasepna mun Whirlpool thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nai tha dollar 11 le sen 50. Nasep hun second shift nitaklam nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang ciang. Nai tha dollar 12. Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bek hi loin a dang mun tuamtuam ah zong mimal siamna le theihdan tawh kizui nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siaudan ding tawh kisai a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Suan Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei hi. US ah sangkah ding lungdampihna. Zomite sungah Pasian le minam a it, i muan i suan mahmah Reverend Doctor Go Cin Zam, Sia Zam Bawi tapa upen Tang Kap Sian Zam, kum 17 in US gam Tulsa khuapi a om Oral Roberts University, ORU ah nursing lam sin dingin ong tum ding August ni 7, 2019 ni ciangin a pa tawh Tulsa khuapi ong tungta ding cih thu kiza hi. Amah pen a neu lai-in sangkah lo inn panin a nu le a pa in laihilh uh a, homeschooling panin hong khangkhia khat hi-in Pasian thu lamah kum 13 a phak a kipan tu dong Sunday School hilh hi. Nursing lam a sinnopna a hang pen mi kipampaih, mi nusiat zatui zaha nangawn a zang zo lo cina lunate a huhnop man ahi hi. A ngimna om bangin gualzawhna ong ngah tohtoh nading ZNTV in thu kingetpih hi. Zogam thuthang. GZI 2020 lakidemna pawipi a ding Tedim le Kawlpi ah teelna kinei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa July ni 6, 2019 ni-in Tedim khuapi CMBC biakinn ah GZI 2020 lakidemna pawipi a ding Tedim Sub Center ah Level 1 mi 13 lak pan top 5 a ding mi nga kiteelkhia hi. Tedim khuapi pan teelcing top 5 teng ahi Esther Nunu, Man Lek, Mang Bawi, Niang Hoih, Sarfin Thangtate a beisa July 29, 2019 ni-in CMBC biakinn ah la kidemna nasiatakin nei kik uh a, Sarfin Thangta Laitui in top 5 lak pan Tedim Zomi Idol winner hong ngah thei hi. Kawlpi Sub Center ah zong a beisa July 31, 2019 ni-in Phualpi AG biakinn ah top 5 a teel ding a lunglut la-uk mi 20 lak pan level 1 a ding mi 18 teelna kinei thei hi. Hih teelcing mi 18te bang hun a kidem kik ding a, bang mun ah kidem ding cih makaite'n a hun zui-in hong zasak ding uh hi. Level 1 mi 18 lak pan top 5 teelna om ding a, top 5 teng lak pan winner khat kiteelna a hun zui-in kidemna om toto lai ding cih thu kiza hi. Tedim Town League tuk peng kidemna nuamtak kizo in Sakollang FC in a khatna ngah. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi Kamhau tualpi ah a beisa July 22, 2019 ni a kipan Town League tuk peng kidemna club gukte nasiatakin kidemna kinei a, a mat tam pen ahi Sakollang FC le Education FC te final kah uh hi. Tedim Administrative Cup final pen a beisa July 31, 2019 ni nitak nai 4 pawlin Sakollang FC le Education FC te kidem uh a, half time ciang kikhum zo nai lo uh hi. Second half kipat zawh minute 61 pawl ciang Sakollang maikah siam number 7 Cristiano Sangpi goal khup pen tawh Sakollang FC in Administrative Cup final ah Education FC te khat bem tawh zo in champion hong ngah thei uh ahih manin lungdampihna i pulak hi. Hakha Chin State Government le mipite buai tektek thei ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Hakha khuapi thak project geelna leitang acre 676 sunga om inn 130te tenna inn phel a kituahkhiat ding vai 2019 kum July kha 15 ni a nunung penin kituah un ci-in Hakha Municipal in inn 130te samin gen a, theihsakna lai kiciantakin pia khin hi napi in, hih leitang in ka pu ka pa gam le lei hi, ka inn uh nong suksiatsak vua le ko zong kumpi thuneite in hong suksiatsak ding hi ung, kikhin kei nung cih phalna om loin a tengte khat in gen hi. 2019 kum July kha 31 ni-in Hakha khuapi ah mi zaval in zingsang nai 10 pan nitak nai 4 dong lungphona laitawi-in kumpi tung deihngetna nei uh hi. Deihngetna ah Chin State CM Lian Luai, Chin State Hluttaw Speaker Zo Bawi, Chin State lampi zum Minister Swe Thio te nasepna pan khawlsak un ci-in lungphona nei uh hi. Ka pu ka pa gam le lei a teng hi ung ci-a a kikhin nuam lo inn 130te vai Chin State kumpi in zuih ding kumpi thukhun upadi a om bangin khauhtakin hih vai len ding hi ung ci-in Chin State Hluttaw Speaker Zo Bawi in gen khin ahih manin Chin State Government le mipite kikal buaina om tektek dingin kigen hi. Taingen le Hiangzing kikal ah lampi phung kicimin mawtawte pai thei loin awk. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi huam Taingen le Hiangzing kikal ah July 29 ni-in lampi phung kicim a, khualzin mawtaw tampi tak awk cih thu kiza hi. Khualzin mi khat in a genna ah, tu zingsang nai 9 pawlin lampi phung kicipna mun tung ung. Ko tun ciang khualzin mawtaw pai thei lo a awk mawtaw 50 bang pha. Meikai lua ahih manin kigamla muh kei. Tun bel JCB in lampi dim a om leite a nilkhiat laitak hi ci-in gen hi. July 30 ni nitak lam nai 1 pawl pan lampi kihong a khualzin mawtawte pai thei ta cih thu kiza hi. Tedim Kawlpi kikal kumsim tuk sung a munmun ah lampi phung kicim den a, khualzin mipite vai kipelh in gilkial dangtakna a tuak mi tampi om hi ci-in khualzinna ah a kihel biakna sia khat in gen hi. Chin State CM le a pawlte Khaikam va hawh. A beisa July 23, 2019 ni-in Chin State Chief Minister Pu Lian Luai le a pawlte Khaikam khua ah va hawh uh a, tu laitaka Zomi Land Company Limited in mawhpuak la-in a lam ahi Khaikam tan 10 sangpi zong etna va nei uh a, sang kilamdan hoihsa in lungkim mahmah uh cih thu kiza hi. Zomi Land Company pen Zomi le Zogam a it mahmah, a mapan theih zah a, a mapang tantan Pu SK Gin Khan Pau neihsa zong ahi hi. Tonzang ZYA panmun apna le ankuang umkhopna thupi takin kinei. Thupuak Pu Thang Bawi. ZYA Tonzang in Advisor, EC le OB panmunte Pasian tung le mipite tungah apna le ankuang umkhopna thupi takin nei khin cih thu kiza hi. July 27 ni kigin ni nitak nai 3 a kipan Pu Mung Lan Thang inn ah tua panmun apna le ankuang umkhopna pawi thupi takin bawl uh hi. Hih panmun ki-apna hunah US gam Oklahoma State bulphuh Zomite thuthak tangkona phualpi Zomi National TV, ZNTV in ZYA Tonzang makai thakte lungdampihna le thapiakna in a paikhawm mipi khempeuh lawmvakna nei uh a, ZYA Tonzang panin ZNTV tungah lungdam kohna laipi piakna zong nei kik pah uh hi. ZYA Tonzang phungcing le a khanglian semsem dingin ZNTV in thu kingetpih hi. Sunday School lesson bu kilei thei ta ding. Thupuak David Khen. Beginner pan senior class dong kum khat ai ding bu khatna senior class dong a nuai-a munte ah kingah hi. Tedim DC Kali Section zum le AMC Agape Kali te ah kingah thei ding hi. Hih laibute pen local pawlpi kim a dingin thupi mahmah hi. AG pawlpite upna bulpi 16 Fundamental Doctrines cihte zong kilei thei a, Kawlgam sum 3000 tawh kizuak hi. Kawlgam thuthang. Kawl galkap mangpi India va hawh. Thupuak Pu Khawm Pau. Kawlgam galkap mangpi Min Aung Hlaing a beisa July 25 pan August ni 2 kikal India gam va hawh a, India gam makai tuamtuam tawh va kimuhkhop khit ciang July 28, 2019 ni-in gam nih galkap kipawl a nasep khop ding kithukimna suaikai uh hi. Russia gamah mipi so. Thupuak Pu Khawm Pau. Russia gam Moscow khuapi ah July 27, 2019 ni-in mipi 10000 valin nasiatakin lungphona nei uh a, kumpi thuneiten mi 1000 val manpah in mipi khenthang uh hi. A lungkim lohna uh bulpi ahih leh ong tung ding September kha Russia gam kitelna ah kuanglui ding candidate pawlkhat deih lo uh ci-in gen uh hi. Mi tenna inn tungah Pakistan galvanleng khat tukha ahih manin vanleng tunga tuang mi nga le inn sunga om mi 13te thakhatin si pah uh hi. North Korea in thau lawn kik. Thupuak Pu Khawm Pau. North Korea ten gamla a tu lolo thautang nih North Korea huam Wonsan pan July 31, 2019 ni-in nisuahna tuipi lam ngatin lawnsin kik uh ci-in South Korea galkapten genkhia uh hi. Nungkal sungin zong khatvei lawnkhia uh a, President Donald Trump le Kim Jong Un kimuh zawh tutung a nihveina lotkhiatna ahi hi. Apple Company ten Apple Credit Card bawl ta ding. Thupuak Pu Khawm Pau. Leitunga a minthang le a van bawlte uh a zat nuam mahmah ahi Apple Company te in amau company min tawh credit card bawl ta ding uh a, a min dingin Apple Card kici ding ci-in July 30, 2019 ni-in tangkokhia uh hi. Hih Apple Card pen ong tung ding August kha sungin kihawmkhia ding a, a card ngiat le digital tawh nam nihin kingah ding ci-in CEO Tim Cook in genkhia hi. Hih credit card pen a dang tawh kibang loin kigu thei pakpak lo dingin nambat mal 15 CVV code cihte kizang lo ding ci hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Oi Sian Dim Suan Toih No hi.